Nya baru iya nuntung di menua nya. Peda iya, nengeri orang dia udu pemesai. Baka ke meda rampa tasik, meda perabung rumah orang ba pemesai nengeri. Orang di menua nya begau magang ninga nyawa daun limba limbi iya terebai. Orang di menua nya begau magang ninga nyawa daun limba limbi iya terebai. Orang indu nembiak nyau semempai alai rari laban sida ngumbai nya munsuh deka munuh datai ari menua langit din. Udah nya baru orang nemu nya daun limba limbi anak Raja Panggau Libau ukai munsuh. Bala sedadu aya Renggayung sigi udah penuh padang baris nganti penatai anak Raja Panggau. Dinga meriam bekesegum diselup orang 12 kali kena masa penatai iya. Telajan dulu nganta dalam Delima Limbi. Iya lalu bebaju betanchut nunda ke ngepan orang menua nya. Tanchut dililit emas magang. Baju disemayau enggau burai batu intan. Tupi mengkuta batu intan magang. Udah tembu beradu, nya baru iya pansut ari daun limba limbi. Lalu dibaris bala sedadu. Iya lalu nengah jematan pirak dilapis ngena rinai setawak. Lepas nya baru iya nengah jematan rantai telu. Datai iya dia lalu ditujah iya rintai telu sigi pen enda ga tebelah. Teginsit mimit pen enda ga telu negu pangan. Udah pupus jematan rintai telu, nya baru iya datai ba kaki tangga. Dia iya dasuh Pengiran Jurai ngayang babi. Udah babi di kaki tangga mati, nya baru Telajan nunjan tangga rumah. Sepi rumah tak ada ke kayak ngerumba singkang iya bejalai, asai ke dipaga ke ribut ari jai. Datai di pala tangga, iya lalu dibiau aya Renggayung sereta dasuh munuh babi siku da. Udah babi nya mati, dia Telajan lalu dibantil orang indu meligai 12 iku. Sigi lama udah nganti penatai iya. Terubah iya dibantil Dara Kemeli seduai Dayang Linggang Nengeri enggau mangkuk penguji mesai telu pipit. Sereta dua seduai nuntung Telajan. Irup telanjan lalu puang mangkuk besai telu pipit. Dugusuk orang indu peda penuh baru. Dirup iya peda puang baru ga. Dua tiga kali orang indu udah ngusak peda pemenuh belama. Dia telanjan nyeling mimit lalu tepeda ke tali ai dua iti nuju ngagai batang ai penyuan. Enggau batang ai tasik langit. Digetil iya ngena kukut sepiak lalu putus. Udah nya putus, baru tuak iya langkang dirup iya. Lalu disungkak iya mimit peda jari orang indu lalu tama nyawa iya. Mangkuk pan telechut pegai seduai lalu kena telan telajan. Udah nya, semua chubit emas orang indu bukai sigi ditelan iya magang. Iya lalu dibai orang ngagai ruai aya Renggayung lalu dasuh orang duduk ba panggal gamala bulan. Dia bisi tiga iti gambar bulan lalu enam iti gamal bintang. Udah iya duduk dia, lalu dijeput iya ari tunjuk kaki, peda pansut kuda gemala dua iku, enda tentu pemesai iga, enggau sepuluh iku kuda emas. Ditempap iya, sida nya peda tak nyadi mangkuk penguji baru. Semua ke udah mas nya lalu nyadi chubit mas baru. Lalu disuak ke Telajan ngagai orang indu. Semua orang meda lalu ngenung magang meda penyelai utai dikereja iya. Tembu makai tengah hari nya sida baru berandau di ruai. Sida nanya ke pejalai iya ke bangat udah jauh, udah lama ngejang ke menua diri. Iya lalu nerang ke pejalai diri. Dasuh antu ngambi indu dua iku ke benama Dara Kemeli seduai Dayang Lingang Nengeri. Leban mimpi iya lebuh baru bujang menya madahka iya enda tau enda jadi enggau indu dua iku nya. Tang enti indu dua iku nya bisi udah orang nanya, dia Telajan madahka diri tanggung pasal pekara nya. Lama bendar aya Rengayung seduai Pengiran Jurai enda bemunyi lalu enda nyaut jaku iya. Udah nya baru seduai bejaku. Nya alai baka kami dua aya nuan tu sigi nadai entu penemu tentang pekara tu. Tang alai kami dua ke nemu ari tusui sida endu. Tang munyi ke ditundi nuan deka enda pia laban utai amat pia ga. Sida endu lebuh empai dara kelia bisi mimpi dasuh indai tuai orang jadi enggau orang Panggau. Nya alai dani pagi dia seduai nusui mimpi diri. Mimpi seduai semunyi enggau enggau enggi pangan. Nya alai, lebuh nya mimpi seduai iya disambut kami enggau gawai, ngambika iya enda sabau. Nyadi pagi tu tadi seduai iya sama bisi mimpi dipadahka antu madahka nuan bisi datai tengah hari tu tadi. Nya kebuah kami lalu begau nengkira diri nyambut penatai nuan. Nyadi kita orang Panggau sigi dikelandik jaku kami enggau betampil enggau beringgap. Laban sida apai nuan Keling sigi kebuah jaku kami. Tang kita ari nyin ke jarang rembus laban seraka menua bangat jauh. Bisi mega orang nanya sida endu suba tang jaku iya enda diterima kami. Laban sida sama udah bisi mimpi. Sida ke nanya nya ukai mega orang bukai enggau kami. Siku nya anak petunggal aku, Sintau Kemalau Hari Tutup Temila Besi. Nama anak iya Nyala Ngelawa Lampung Bujang Kering Nading Ngerenggung. Nyadi endu dara Linggang Nengeri ditanya Igat Pedang Limbi berani ati enda nginsit. Pedang Panjang Enchanang mantuk melit. Nya orang di Tanjung Betong Sebuyau, mangkang Batang Tasik. Pia ke Pengiran Jurai. Mangkang tetai tisi langit, salang mangkang lenggang bintang berakit. Aku aya enda peduli ke orang bisi udah nanya sida. Enti orang lelaki nya agi deka napatka iya, awakka iya ngambi indu nya ari jari aku, ku Telajan. Kedua agi jaku aku lalu mai kita dalam nengeri tu, mai kita betembung baka paung keladi lantang, mai kita bepangkat nunda urat tubai tenggang, begelumu melandan tematu kerang kepayang. Aku deka aku deka mai kita melah pinang malemai tu. Enti orang indu udah sedia enggai ke nganti lama. Lama begantung enda dikereja. Laban aku tu agi deka bejalai ari tu, pia ku Telajan. Badas meh nya anak nguai ka datai udah, ko aya Renggayung. Tegala nya iya lalu ngasuh orang mangkung tutung. Sida ke besai kena ngumbaika semua orang sekayu nengeri nya. Mai sida betugung ba astana iya. Udah nya, dinga lalu taung-taung mega tutung tadi dipangkung orang. Lemai nya, orang lalu begempuru ba rumah aya Renggayung magang. Ari pan lemai, api nengeri lalu dipasang orang semua-mua. Peda baka bintang ke langit gamal pemayuh api ngenjing bekekijap di sengkayu nengeri nya. Udah nya, lalu nurun magang mega indu batang tiang meligai, indu mereti kepala pandai. Peda nengeri nya panas nyang kena pandang du ujung bekung bungai orang indu. Lebuh orang udah sampal datai, nya baru telanjan ngesai ke karung lapan serak. Peda ta bedira madang dunya. Ada lelikau madang kesau, betekijap madang atap. Peda bekelingai pah gemala semua. Lapan tangkan ukir runsuk regayuk nandan jelayan. Betanchak ke pirak bulan meratangan. Buak kerempung mas mau serugan. Mata ngambi leka buk kelam. Punggung bangat ngemetung belit lumpung kayu kanggan. Nya baru dikesai ke iya minyak minyai nyelepepai bab menua. Minyak minyung ngentuchung di idung indu dara. Udah tembu nganta, nya baru telanjan nyengkau peti gegulin hari. Kulit kijang nengeri, iya pan lalu bejalai ngagai istana besai. Peda pejalai iya degi-degi baka entail ai anyut. Pejalai lubah baka ranyah ngena sangkut. Peda orang ke merening iya nyau abis bedarah mulut kena ketup gidan agi pangan dikeremuk. Abis rajai rusuk bai ati enda liat agi. Tepeda ke orang lelaki neka penyigat-nyigat. Empai kala dunya sida iya kena tujah orang baka gamal Telajan. Lebuh Telajan datai ba mua pintu istana, dia iya lalu dibasa bala jejangga neka iya. Iya lalu tama ke dalam rumah. Udah iya duduk. Nya baru iya bejaku ngagai mensia mayuh madahka pejalai diri. Ke nepat indu penama Dayang Lingang Nengeri seduai ke meli Kementan Padi. Laban nya sigi udah diambi mimpi iya enda tau enda jadi enggau dua iku indu nya. Nyadi aya Renggayung seduai Pengiran Jurai pan lalu nyaut. Madahka jaku telanja nya diterima disambut seduai iya laban endang sigi deka betampil enggau orang Panggau. Udah nya baru orang lalu melah pinang. Tembu orang melah pinang nya baru telanjan muka peti gegulin hari. Peda ta pansut injin dindin lalu dikulih kia tukang gemala dua iti mesai telu empitu. Dilengka ke iya peda nya mesai pala. Gemala dua iti nya lalu dirian ke iya. Udah nya lalu dunsai ke iya sepur kabut emas. Peda dunjung wang emas penuh bilik gudang pa pintu. Bisi 500 guni. Nya kebuah pinang iya lalu chukup dibagi semua kaban sida entua iya dalam nengeri nya. Sama ampit segentang sepintu empa pemayuh orang bedua duit nya tadi. Udah nya baru iya muka pintu injin dindin ke udah diduduk iya di tengah-tengah bala mayuh. Peda tebuka lalu nyadi kedai siti. Jena pemesai chukup enggau semua utai dempa bisi dia. Udah nya peda pansut baru ga orang penyadung semua utai dempa. Orang lalu berengkah makai ngirup. Semua bala pengabang nya ambis ngelu pala. indu lelaki. Tembu orang makai nya baru bala indu betabuh. Nya alai aya Rengayong seduai Pengiran Jurai dulu beranchau tikai. Udah nya lalu ditangkanka seduai iya benama Sudan Jamban Bulan, indai Dayang Linggang Nengeri. Siku nya Lulung Ambung Menua, indai Kemeli Kemetan Padi. Udah tembu sida iya ngajat, nya baru bala bukai ngajat. Dulu ga bala sida lelaki udah nya ditangkan ke orang indu. Nyadi dalam pengerami nya bisi lelaki dua iku ke pemadu kering dalam menua nya sama bisi enggau orang gempuru dia. Semua orang isi nengeri nya nadai ke telaban ke seduai iya. Siku nya Chemelik Lang Ari penama iya. Lalu siku nya Jantum Tum Menua, Bujang Singkang Kala. Seduai iya udah baum kediri deka ngelaban Telajan bemain. Sebarang macham main ketemu seduai iya. Enda tau enda dipansut abis ke penemu tua ngelaban temuai nya buat. Keni ke tua ngalau iya nya wai? Lama amat ga tua udah belajar menya. Enti enda salah ingat, angka bisi 50 taun nuntut ba Selantan Mansuel di menua aki Selatan Tandok. Orang mangkang ati langit, ko seduai iya. Kira tengah malam, benung orang bukai ngajat. Mansang meh seduai iya tadi lalu bejaku. Ngadang dulu kita ke bukai, awakka kami buat tu ga bemain. Kedua buat deka bemain unggal temuai nya bebuti tupai begagai turun tunsang. Enti kedua enda mai main, enggai ke iya lalu enda bemain. Ditu baru kitai nemu sapa pandai sapa enda. Pemesai duai iya ukai anchi-anchi. Belakang seduai iya siku-siku bisi lima jengkal. Pah betih pan ngipak ke pemesai tubuh duai maga. Datai seduai iya dia, endang singkap enggau semua perengka dikena bemain. Dulu seduai ngajat, udah tembu ngajat lalu bemain pedang. Pedang seduai baka pupu empa penajam mata, lalu bisi sedepa pemanjai sejengkal pengeluar mata. Dia seduai lalu muka langkah bunga chekak. Udu amat jamah duai. Indu anembiak nya takut meda pemalat duai iya muka bungai main. Udah nya seduai lalu muka bungai tembung. Bepalu ngena kayu. Peda kayu dikena duai mesai kisar dikena bepalu ke pangan diri lalu enda ga tekena ke pangan diri. Amat singkar meh penikar dua iko tu, pia ku jaku orang mayuh. Benung seduai bemain dia seduai lalu ngangau ke telanjan. Ni nuan unggal? Mansang nuan kitu. Mansang meh nuan enggau kami dua buat tu bemain meh wai. Au meh wai, ku Telanjan. Ninga munyi nya lalu ditagang mentua iya dua iku enda ngasuh iya ngelaban seduai iya enggai ke bulih pengusah ngapa. Orang indu pan lalu nagang iya ga. Oh, anang meh nuan Telajan ambai wai ngelaban seduai iya. Sema iya menang lagi ambai wai, enggai meh kami orang indu jadi enggau seduai iya. Anang meh nuan Telajan, anang, pia ku jaku orang indu. Nadai ku enggau meh ambai wai, nguji ngapa meh tu laban bangat enda kala bemain, ku Telajan. Lubah ke unggal, ko iya ngangau ko seduai. Udah nya lalu disintak iya pedang peda mata besai Raja Kirai lalu pemanjai iya bisi sejengkal. Tak tawa meh seduai meda pedang telanjan bangat ngemit nya. Nyadi tu pia unggal, angka nuan bisi pedis laban kami dua. Anang ngeransi laban nya sigi adat kitai bemain, ko seduai iya. Seduai pen baka nya angka bisi pemedis nama anang ngutuk pangan laban aku enda kala bemain. Tang semadi seduai bangat mai, ko Telajan. Angka seduai lalu muka kuda-kuda sereta lalu nalam diri ba midan main. Seduai lalu ngasuh Telajan ngerapat. Tang deh Telajan enggai ngerapat dulu laban nya seduai iya ke dulu bemain. Nya alai seduai ga dulu ngerapat. Dia iya lalu nalam diri. Lalu ngasuh duai iya ga ngerapat iya. Tak angkat Chemelik ada enda chechamang lalu engkechit deka ngelempai Telajan enggau pedang iya. Tang Telajan nyingkirka diri mimit lalu merejuk sereta nepan ba tandan bau Cheremik. Dia Telajan lalu ngetis lengan Chemelik enggau pedang. Pedang Chemelik lalu terbengkak ari jari. Meda utai baka nya, lalu angkat ka Jayum deka mumpung Telajan ngena pedang. Angkat Telajan ari bau Chemelik lalu nepan ba punjung pala Jayum. Lebuh nya Telajan lalu mantap tadan bau Chemelik. Peda tudah Chemelik lalu besungkur rebah tuput. Telajan lalu ngetiska pedang Jayum. Pedang iya dipelanting lalu patah. Jayum lalu ngangkatka tudah Chemelik ke udah luput nya tadi. Didupka iya lalu enda ngeleda. Udah nya baru Telajan negu pala Chemelik. Nya baru iya ensugau lalu angkat. Kati unggal, nama main agi bai seduai? ku Telajan. Main tembung empai, ku Jayum. Tang ati iya sigi kesal ngeleban temuai nya. Aku meh nganti sekali tu unggal, lagi nuan ngerapat, ku Jayum. Barang iya meh unggal, ku Telajan. Peda jamah Jayum kenu dia, nyau bepencha, bekuntau, betempung ngena kayu. Nya meh kayu tembung nyau merengung empa pemalat pusin. Mansang meh kiak Telajan lalu engkechit mimit. Tak lesap meh iya peda tak lalu nekung tempias Jayum ngena tungkat penendat. Peda tak lalu rebah tudah Jayum. Kayu tembung nya lalu patah kena sangkut kaki Telajan. Tak ditegu Telajan ba rasuk baru iya ngeleda. Udah nya seduai lalu madah kediri badu ngelaban. Enti main bekai tentu balat agi alah. Indah main ketemu dikandal seduai pan alah. Udah nya baru Telanjan ngajat amai. Peda gajat iya naka pemanah. Udah nya nyau ngentak ke kaki sepiak peda nyau dua iku gamal iya ke ngajat. Entak ke iya kaki sepiak peda nyau nyadi tiga iku, entak iya baru nyadi empat, lima, enam, tujuh iku. Udah nya lesap enda lama lalu bebalik nyadi indu tiga iku. Enda lama udah nya lalu bebalik nyadi kuda gemala. Lesap baru peda nyadi burung kenyalang emas tujuh iku udu pemadas. Lesap baru ga iya peda nyadi remawang tujuh iku betangkapka diri sebala. Udah nya lesap baru peda nyadi gajah emas nyau liau-liau empa pemadas bela laya. Nyau ke lama udah nya lesap baru peda bebalik pulai nyadi Telajan selama tu. Ninga munyi ke runtuh astana laban tempap jari orang gaga ke landik iya bemain. Semalam-malam nya orang rami makai ngirup sampai ke tawas. Ari pan tawas, pengabang mayuh mulai kediri. Baru telanjan nempap peti injin jindin iya. Peda lalu bebali mesai kerubung machis baru. Lalu disimpan iya dalam peti gegulin hari. Sida lalu sama pulai ngagai rumah mentua iya, Aya Renggayung seduai Pengiran Jurai.